Buat tu dia tu. Abang, abang, ayah. Abang, ayah. Aduh, ado daman, ngai. Daman. Oh, daman. Meli, Meli. Itu. Lamben, lamben lah tangan saya. Indak sipur doh, Bang. Itu daman cuma, daman Solok. Lagi nonton abang. Agak lah sikit. Tengok aja ni, wayang ni Malindo salah. Ah, lah pandai duduak tagak lah, leh. Iya, apo Joni Edward di Sungai Betong. Tadi lah tunjuk sawah. Masuk ke sawah, tunjuk deh. Tegak kok. Berarti lah sesuai. Berarti lah sesuai dengan. Sanak lah runtuah lo. Tak boleh kayak apa. Ah, si Rina minta lagu Anak Saloro. Anak Saloro, Alex. Yo. Anjiang di karang sajo. Yalah, buruak dah, kadek dah. Aku dah bori dah. Acara basunaik, Bang. Sunat Rasul. Malam-malam. Ini dah acara siang. Di apo tu? Di Sungai Betong. Dia biasa, tapi dia biasa. Udah lama. Biasa, biasa. Ini orangnya biasa-biasa, tapi kecak. Ini dia boneka lain, bukan boneka lain. Tahu dia dari mana? Sederhana tapi membuat nyaman. Kan style. Ah, Bang Agung, Bang. Nah, bilang. Ada dia, Bang. Halo, boleh, guys. Dia talago. Dia talago ayahnyo di rumah sini. Salapiak duo rasian. Duo talago ni. Saeko deh.